mi nombre es Alfredo Larín. Hoy voy a hacer el Ice Bucket Challenge. Yo sé que nadie me retó, pero yo me reto solo. Y aparte, soy metido. Miren, aquí tengo el agua con hielo ya. Recuerden que este reto es hecho para hacer conciencia sobre la salud mental y por todas las personas que luchan día a día con ello. Así que, aquí vamos. Y recuerden, la salud mental es muy importante. Es muy importante.